Tali tauah dalam panjang, urang ambiak ka tali tibo. Nyato tatauah dalam pinggang, lai talingka dalam pusako. Tapi samantang pun nan baitu, lamak siriah lega carano, lamak kato balega bunyi. Nan rajo kato mupakaik, nan bana kato baiyo. Ka Tuan lendek kato di mupakaik, ka hadapan niniak jo mamak, ka Tuan japuik buah ka pambali, mananti kalau sati sakutiko. Kan baitu bana lalu Tuan ambo Ustaz Zaidi. Bisa dari mana kita yang berarti? Mana Tuan ambo Ustaz Zaidi? Baik. Anak urang Pakan Ahai, basawah di Juadak Gadang, tampak mandari Lubuak Pincuran. Rancak adaiknyo urang Tigo Luhak, aliran Datuak Parpatiah nan Sabatang, kato barajo di mupakaik. Jalan rayo Pinjam Batu, Tuan ambo Ustaz Zaidi. Ambo ka baiyo ka Tuan mananti, ya, Tuan. Saba mananti ambo Tuan Ustaz Zaidi. Inyo Datuak Panjang Ali. Hah? Aulang pasambahan Datuak. Terus, Ustaz. Apolah aulang yang berbuat ini seperti ini? Dibisiaklah samo kandaran, diimbaulah samo lampauan. Satu tangan talak samo bertengah. Kan kabuah duo limo kabuah Datuak ini. Anak urang kata Ustaz, dia mau kena pakai nanti, Ustaz. Oh, pakai sekali lagi. Oh, ini bilang? Ulang-ulang begini. Artinya, urang dalam begini, begini dah sono. Mulai sono perkataan yang pokok, dah sono. Nak mambawa kito, dari mana lah panih, dari mana lah bariduang. Kandak lah bari, kandak lah bari, kandak lah bari. Ada sampainya, Dik. Ada. Bagaimana yang jago, tentu. Bakato lah. Ada jadi buah penyanyi di bagian mobil, kita sedang tangkap, Ayo, Ri. Ri. Bagaimana cepat nanti yang dua? Nanti, ambo bayo. Di belakang, memang. Ndak, ndak. Kita kalau mau kiri biar, ya. Semua biar, ya. Sampai, ya? Sampai. Jadi, aku satu, nanti. Ini sampai bayo hari, dia dah tentang begini, begini, tentang begini. Tanda niniak karumahan urang tu, ya, sunat ka asma bukan kayo ungko. Ilmu ka amak, pipa ka panji, kandak piah pintak balaku, mangko urang ni. Kandak piah pintak balaku, sanang urang ni, bapa nak ni. Nah. Ustaz? Ayo, ya. Mano nak ko, Ustaz yang mengerti? Ini dapat wali-wali, dan dapat wali-wali, Ustaz. Rasanya kan nak selama pakai yang pokok, ini mau maaf ya, berarti kalau dia kita laku, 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 Ustaz. Sampai, ya. Jelas, Ustaz? Mana ni? Baik. Tadi kan cakap ambo ayo, ini beliau ambo nanti. Ini dapat wali-wali beliau dan kawan apa yang dimanfaatkan pada ambo. Iya. Kalau manfaatkan ini, ini kata beliau. Karena beliau tidak melakukan itu melalui Salah. Baik. Baik, baik, Ustaz. Itu mana? Alah, Bos Sati. Lai, ya, Bos Tuan. Sambah kambali ka bakeh talago. Baik, Tuan. Mano talago? Baik. Ari nan cako ambo baiyo talago mananti. Kini lah dapek buah jo mati di baliau nan tawalak harapan ambo di ambo maanta ka hadapan talago. Iyolah rancak ka ambo antakan. Nak dicapai mano, Tuan? Apolah nan ka antakan di ambo kini ka hadapan talago sati. Sago tagambak di ateh papan, kiro jo loyang jo timbago, sungguah takana bakeh talago, di kami lah sakiro mulo. Dulu lah talago jalan di muko, mairiang kami di balakangnyo. Ikolah nan buah jo mati di baliau, ambo anta sampai ka hadapan talago sati. Lah sampai Tuan ambo Sutan Saidi? Sampai dari Tuan. Mano Tuan ambo Sutan Saidi? Lai, Tuan. Dari nan cako ambo mananti Tuan baiyo. Yo. Kini lah dapek buah jo bali di baliau tawalak ka hadapan Tuan, Tuan anta ka hadapan ambo. Yo. Apolah antanyo di Tuan ka hadapan ambo? Tatantangan kandak ambo cako. Sago sagambak di ateh papan, kironyo loyang ka timbago. Sungguah takana di talago, di kami lah takiro pulo. Dulu lah talago jalan di muko, mairiang kami di balakangnyo. Kan baitu bana lalunyo Tuan ambo Sutan Saidi? Lun barancang tali talago sati. Lalai karano kandak alah buliah pintak nan alah balaku, lah sanang kironyo ati. Lah bisa kito paratian Tuan ambo Sutan Saidi? Rancak talago sati. Iriangan kami sakali, Bang. Insya Allah, saudara sendiri. Ini masuk ka dalam, tu nama yang.